Relasiona ho konfrontu entre joven sira ne'ebé ikus-ikus ne'e akontese iha rai-laran, Parlamentu Nasionál liuhusi bankada CNRT ho Fretilin husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste atu utiliza armas hodi halo atuasaun wainhira mosu konfrontu ne'ebé fó ameasa ba ema seluk nia vida. Polísia maka iha nia papél, nia knaar atu atuasaun sira-ne'e, sira profisionál, i sira uza sira-nia meius oioin, iha tátika oioin para atu bele prevene. Ha'u fiar katak polísia bele para atu bele atua situasaun sira-ne'e. I hein katak iha tempu badak, governu sei iha medidas ruma, parlamentu mós iha medidas ruma ba situasaun. Tiru mós bele uza, atau? Haree lai to'o iha ne'ebé, tiru ne'e to'o iha ne'ebé, labele derrepente tiru de'it, to'o sei sala fali. Loos ka lae? Se iha agresaun baruk ke fó perigu ba ema barak, ha'u sente katak medidas. Mas tiru ao ar, tiru ba leten, tiru uluk ba leten lae. Loos ka lae? Tiru tiha ba leten, fó atensaun katak perigu tebetebes ba ne'e, hakarak lakohi, tenke bá nia ain ka sira. Mas la'ós tenke tiru mate. Ya. Ha'u sente katak polísia iha tátika, i sira profisionál, polísia iha própriu be sira-nia estratéjika para atu bele atende situasaun sira-ne'e. Ne'ebé ba ita, ba ha'u mak ne'e triste, joven ohin loron ne'e loloos sira-nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e, dezenvolvimentu arte, arte ne'ebé seria, arte marsiais ne'ebé seria dezenvolve para depois lori naran Timor ba mundu. Maibé uza fali baku malu iha fatin-fatin ida-ne'e mak sai preokupasaun, sai lamentasaun ba ita hotu. Liuliu iha era demokrasia, era de liberdade para atu bele